Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún néki Arkán Ruháingya Salvation Armyre muhábbot goré dé báiyain asó, onorálla niyu ekkán update. Onorá e video gán saibá, onorá YouTube ot zaiyóre, YouTube or mazé bicí cúndor gorí sai faribá, hás goríyoré onorálla eén kúci laibó dé, onoráttu eilla kúci laibó dé, Arkánor zobinor mazé itará hoçé accíl eén hoibá, hás goríyoré onorá video gán toratori share goró. Ar e link gán maní onorá e link gánor mazé sibiyoré YouTube channel or mazé onorá fúra video soó, onorá fottí ekzonoré maní ki dekíyoré saáiyoré onorá dua goríba, fottí uggúa Arkán Ruháingya Salvation Army eilla goríyoré zeilla néki aziya koumor muúntu eilla gorí Arkánor zobinor mazé eilla gorí tíyaiyóre duniyairé daháiye, eilla fottí uggúa Ruháingya koumor activist báiyain ókkol ar zeilla néki all organization zedún néki añára Ruháingyar bútore asé, beggúne eilla goríyoré zai fare fán Arkánor mazé. Eilla ziníc zodi hé dekér dóile Mok hoçé zagói, uggúa hotá eilla goríyoré zodi ki yar age lóti goittó bóli duniyair mazé maní ki Mok hoó de iín eçé Arkánor mazé notáito. Te ótolla bóli onorá fottí ekzon share goríyoré video YouTube ot zaiyóre ar Facebook or mazé saibólla cúzuk gorí do. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.